Dwi'n dysgu ar fodiwla ieithyddol a sosio-ieithyddol ambell un y maes cyfieithu. Be nath fy nenu i astudio Cymraeg? Mae hwnna'n gwestiwn anodd. O'n i'n jyst yn mwynhau Cymraeg yn yr ysgol, o'n i'n mwynhau llenyddiaeth, ond hefyd yr elfennau hanesyddol. O'n i hefyd yn mwynhau gramadeg a'r elfennau ieithyddol, ond dwi'n meddwl pam mod i wedi gwirioni ar Gymraeg, dwi'n meddwl bod o'n ymwneud â'n hunaniaeth i. Mae'r iaith yn rhan bwysig o'n hunaniaeth i. Ers ychydig o flynyddoedd bellach, dwi wedi bod yn gwneud dipyn o waith ar Gymraeg y wladfa, ym Mhatagonia, neu yn halaeth Chubut, fel maen nhw'n dweud. Mi oedd hwnna i raddau yn ddatblygiad naturiol. Wrth gwrs, o'n i wedi gwneud astudiaeth ar Gymraeg y canolbarth, gofyn cwestiynau fel sut oedd Cymraeg y Gogledd yn graddol newid yn Gymraeg ddeheuol, felly y syniad mawr dafodieithoedd yn dod at ei gilydd ac yn cymysgu. Felly, lle well wrth i ti fynd wedyn na Patagonia, lle o'n i'n ymwybodol iawn. Mi o'n bobl o'r de, bobl o'r Gogledd, ond hefyd o gwneud ddiddordeb yn y ffaith fod yna bobl o'r de ddwyrain, o'r cymoedd glofaol, pan oedd yna lot fawr o Gymraeg, wrth gwrs, yn yr ardaloedd hynny wedi cyfrannu at y gymysgedd.